Ырӑ кӑмӑл вӑл этем чунне ӑшӑтакан хӗвел. Ҫут ҫанталӑкра мӗн лайӑххи пур, пурте хӗвелтен. Пурнӑҫра чи ырри вара этемрен тата унӑн ырлӑхӗнчен. Аван-и хаклӑ тӑвансем, юлташсем, ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек. Кӑмӑла ҫӗклекен пулса ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе паллаштарасшӑн. Паянхи ырӑ та савӑк кун эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, асаттене Куславкка районӗнчи Куснар ялӗнче 1960 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче кун ҫути курнӑ Александр Анатольевич Михайлова 60 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Пирӗн атте Куснарти вӑтам шкула вӗренсе пӗтерсен Ҫармӑсри юханшыв училищинче ӑс пухнӑ. Унтан 1979 сакӑрӑн пӗрремӗш ҫулсенче икӗ ҫул салтак тивӗҫне Красноярск хулинче пурнӑҫланӑ. Салтакран вӑл старшина пулса таврӑннӑ. Аттен ӗҫ кун-ҫулӗ 1981 ҫулта Куславкка районӗнчи Карач ялӗнчи вӑтам шкулта НВП вӗрентекенӗ пулса ӗҫленинчен пуҫланӑ. 1984 ҫулта вӑл Куснарти вӑтам шкула ӗҫлеме куҫнӑ. 37 ҫул ачасене НВП, ОБЖ тата физкультура предмечӗсене вӗрентнӗ. Александр Анатольевич Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчи физкультура уйрӑмне вӗренсе пӗтернӗ. Яланах ачасене тӗрӗс воспитани парассишӗн, патриотикӑлла туйӑма аталантарассишӗн тӑрӑшнӑ. Общество ӗҫне халӗ те хастар хутшӑнать. Атте шкул ачисемпе яланах пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшнӑ. Вӑл вӗрентнӗ ачасем ӑна ыррипе ҫеҫ асӑнаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, унӑн пурнӑҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Унӑн пилӗк вӗренекенӗ Рязань хулинчи сывлӑш ҫар десанчӗн училищинче вӗренсе пӗтерчӗҫ. Вӗсем халӗ пурте ҫар ҫыннисем, офицерсем. Класс ертӳҫи пулнӑ май Александр Анатольевич ачасемпе походсене нумай ҫӳренӗ. Халӗ аса илнӗ май ӑҫта кӑна ҫитмен пуль тет. Атте халӗ тивӗҫлӗ канура. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Хӑй ӗмӗрӗнче миҫе йывӑҫ лартнӑ-ши вӑл? Лартнӑ йывӑҫсене кайса пӑхсах тӑрать, чӗрӗлеҫҫӗ-ши тесе пӑшӑрханать. Пирӗн аттен чун киленӗҫӗ пур. Вӑл пыл хурчӗсемпе ӗҫлеме юратать. Мӗн ҫамрӑкран аннепе иккӗшӗ вӗлле хурчӗсем тытаҫҫӗ. Пире, ачисене, тӑванӗсене тутлӑ пылпа сӑйлаҫҫӗ. 2000 ҫулта пирӗн атте ҫемьепе пӗрле сад пахчи лартса ӳстерчӗ. Садра 55 улмуҫҫи, слива, груша, тӗрлӗ улма-ҫырла йывӑҫҫисем ҫитӗнеҫҫӗ. Атте ҫут ҫанталӑка юратать, вӑхӑтӑн кашни тапхӑрне килӗштерет. 1985 ҫулта ялти хӗрпе Надежда Ивановнӑпа мӑшӑрланса хӗрпе ывӑл пӑхса ӳстерчӗҫ. Вӗсем 36 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса, ҫемье ӑшшине упраса пурӑнаҫҫӗ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ, аттепе аннен виҫӗ мӑнук. Атте пирӗншӗн, ачисемшӗн пысӑк хисепре. Вӑл ҫемье тӗрекӗ. Пире, ачисене, тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн, ура ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшса пынӑшӑн эпир ӑна тав сӑмахӗ калатпӑр. Нумай ҫул чирлемесӗр пурӑн. Санӑн ӗмӗрӳ ҫутӑ та вӑрӑм пултӑр. Кашни ҫутӑ кун сана лӑпкӑлӑх тата канӑҫлӑх парнелетӗр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ӑшӑ сӑмахсемпе саламласа Надежда Ивановна мӑшӑрӗ, Ольга хӗрӗпе Андрей ывӑлӗ хӑйсен ҫемйисемпе тӑванӗсем. Сана аттеҫӗм татуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Уҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем. часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп ҫине-ҫине, чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, пире пурнӑҫ парнеленӗ аннене, ҫепӗҫ те кӑмӑллӑ, маттур, пултаруллӑ кукамая, асаннене, мӑн кукамая, тарават аннее, пӑянама, хисеплӗ тӑхлачӑна, хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Лидия Александровна Чермасовӑна 75 ҫулхи юбилейпе чӗрери чи ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Лидия Александровна 1900 45-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Сӑкӑт ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн мала вӗренме май килмен. Ашшӗ вӑрҫӑран аманса килнӗ хыҫҫӑн нумаях пурӑнайман. Йывӑр сурансене пула 49-ртах вилнӗ. Ҫапах та каҫхи шкулта вӗренме май тупнӑ, вунӑ класс пӗтернӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсем пуриншӗн те йывӑр пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Аттесӗррисемшӗн тата та йывӑртарах. Ҫамрӑклах ӗҫлемелле пулнӑ. Аннен ӗҫ кӗнеки 1956 ҫултан тытӑнать. Пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 50 ҫул ытла. Анне правленинче техничка, ревкомиссинче, сурӑх, пӑру, чӑх ферминче ӗҫленӗ. Пирӗн анне 25 ҫул почтальонка пулса тӑрӑшнӑ. Ҫил-тӑман-и, ҫумӑр-и, мӗнле ҫанталӑк пулсан та халӑх патне вӑхӑтра ҫитернӗ ҫӗнӗ хыпарсене. Хаҫат-журнал нумай ҫырнӑ вӑл вӑхӑтра. Пӗрин-пӗрин сакӑр-тӑхӑр экземпляр пулнӑ. Сӑкӑт ялӗ пысӑк ял, виҫӗ почтальонкӑччӗ, ҫапах та кашнинех 300 ытла хуҫалӑх лекетчӗ. Аннен ӗҫне хакласа грамотӑсем, парнесем парса чысланӑ. Сӑнӳкерчӗке нумай ҫул Хисеп хӑми ҫинче пулнӑ. 1983 ҫулта соцӑмӑртӑвӑн значокне илме тата Ленинград хулине кайса курма тивӗҫлӗ пулнӑ. Аннене халӗ те манмаҫҫӗ. Кашни ҫулах почта кунӗнче парнесемпе чыслаҫҫӗ. 1966 ҫулта Иван Тимофеевич Чермасов кӳршӗ каччипе ҫемье чӑмӑртанӑ. Пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ ывӑлӗ те ҫурт лартса уйрӑлса тухнӑ. Хӑйсем хуҫалӑх тытаҫҫӗ. Хӗрӗ кӳршӗ яла качча тухнӑ. Халӗ анне пӗчченех пурӑнать. Выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахчара тӑрмашать. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗпе аппаланать. Анне пӗр минут та халь лармасть, чӑваш телевиденине пӑхма юратать. Сенкер экран умӗнче те алсиш чӑлхай илемлетсе ҫыхать, радио итленӗ вӑхӑтра тӗрлет. Унӑн ҫуртне кӗрсен юмах тӗнчине лекнӗ пекех туйӑнать. Вӑл чӑн-чӑн ал ӑсти. Унӑн ӗҫӗсене тӗрлӗ куравра кӑтартаҫҫӗ. Тӑван Атӑл журналта Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫатра пичетлерӗҫ, телевизорпа та кӑтартрӗҫ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, лӑпка-лӑпка ӳстернӗшӗн, тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, паянхи кун та пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑшӑн, куллен пулӑшса пынӑшӑн, тӗрев те шанчӑк пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эс пуртан эпир телейлӗ. Пурнӑҫра мӗнпур ыррине сунатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемӗпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та тумхахсӑр кун-ҫул, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ӗмӗтленисем пурте пурнӑҫланса пыччӑр. Ачусемпе мӑнукусем савӑнтарччӑр. Анне, яна ҫакӑн пек вӑр-вар пул, ан ватӑл, ан чирле. Санӑн ылтӑн аллу ывӑннине ан пӗлтер. Вашаватлӑху, хастарлӑху ан иксӗлтер. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пуртан тӑван килес-ши, пире ҫине йыхрав ярса. Аннемӗр, пурӑн ӗмӗр сывӑ, пире телей, вӑй-хал парса. Сана сума суса хӗрӳпе кӗрӗвӳ, ывӑлусемпе кинӗсем, мӑнукусем, кӗҫӗн мӑнукусем, ҫывӑх тӑванусем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене ҫӗре чух, Аслӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Анланар ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене ҫӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑха ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ылтӑн кӗмӗлтен те хаклӑ, ҫывӑхран та ҫывӑх мӑшӑрӑма, пурнӑҫ ҫыннине, юратнӑ аттене, ырӑ кӑмӑллӑ асаттене, кукаҫине, Муркаш районӗнчи Тушкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, унтах пурӑнакан Борис Васильевич Андреева ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Борис Васильевич 1954 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Етӗрне районӗнчи Мӑн Чураш вӑтам шкулне 1971 ҫулта пӗтернӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗнӗ. Патшалӑх службин академийӗнче ӑс пухнӑ. Чылай ҫул тӗрлӗ хуҫалӑхсенче инженер-механик, механик, хуҫалӑх ертӳҫи пулса тӑрӑшнӑ. Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхрӑн виҫҫӗмӗш ҫултан пуҫласа Муркаш райповӗн ертӳҫи тилхепине Борис Васильевич Андреев тытса пырать. Юлашки ҫулсенче райпо ҫулталӑкӑн кашни кварталӗнчех Роспотребсоюз тата Чӑвашпотребсоюз системинче класлӑ вырӑнсене йышӑнать. Халӑхӑн тата пайщиксен ыйтӑвӗсене кирлӗ пек тивӗҫтересси, таварсен ассортименчӗ, магазинсен тирпейлӗхӗпе хӑтлӑхӗ, пайщиксемпе тата халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси, вӗсене пулӑшасси райпо коллективӗн кулленхи ӗҫӗ. Пирӗн тӗп тивӗҫ – ҫынсене кирек епле тавар туянма, вӗсен канӑвне йӗркелеме майсем туса парасси. Ҫавӑнпа пӗрлех вара хаксем те вӗсене тивӗҫтерччӗр тет Муркаш райпо канашӗн председателӗ Борис Васильевич Андреев. Борис Васильевич хастар та пуҫаруллӑ ҫын, пур ӗҫе те хастар хутшӑнать. Хӑйӗн умне лартнӑ тӗллев патне ҫитме хӑнӑхнӑ вӑл. Пуринпе те кӑмӑллӑ пулма, ҫын нушине ӑнланма, кирек кама та пулӑшма хатӗр вӑл. Ӗҫне кура хисепӗ тенешкел, унӑн ӗҫне пӗрре мар асӑрханӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн, Раҫҫей Федерацийӗн Ял хуҫалӑх министерствин Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. 2004 ҫулта Чӑваш Республикин суту-илӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Арҫын ҫемье тӗрекӗ пулсан, хӗрарӑм ҫемье ӑшши теҫҫӗ. Пур ӗҫре те Борис Васильевича мӑшӑрӗ Галина Павловна пулӑшса пырать. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ӳстернӗ, халӗ ҫичӗ мӑнукпа киленсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен ҫемйинче ӑшӑ сӑмах, телей, ырлӑх валли ҫеҫ вырӑн пур. Хаклӑ Борис Васильевича ҫут ҫанталӑк тивлечӗпе, ҫемье телейӗпе ӗмӗр савӑнса пурӑнма, юратнӑ ӗҫре ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма ҫутӑ раскал, ҫирӗп сывлӑх пиллесе ҫак сӑмахсене калатпӑр. Мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, кукаҫи, сан ӑшӑ куллу кун-ҫула ҫутатать, ырӑ сӑмаху кӑмӑла уҫса ярать. Эсӗ пуртан пирӗн чун савӑнӑҫпа тулать, санпа юнашар юрату хӗлхемӗ вӑйланать. Тавах сана, мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, кукаҫи, эс пурришӗн. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Чи ырӑ та кӑмӑллӑ мӑшӑра, аннене, асанне кукамая, хаклӑ вӗрентекене, Комсомольски районӗнчи Анна Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑнакан Ирина Алексеевна Ласточкинӑна сумлӑ юбилейпе чунтан саламлатпӑр. Ирина Алексеевна Ҫӗнӗ Сӗнтӗр ялӗнче 1965 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Хырай Ӗнелӗнче пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта сакӑр класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен ӑна Анат Тимӗрчкасси пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкула ӗҫлеме янӑ. 1984 ҫултан пуҫласа паянхи кунчченех Анат Тимӗрчкассинче тӗп шкулта пуҫламӑш класс ачисен вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшать. Аслӑ категориллӗ вӗрентекене ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентес тата воспитани парас енӗпе тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ пайӗн, Комсомольски район администрацийӗн, вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствин хисеп тата тав хучӗсемпе наградӑланӑ. 1986 ҫулта Ирина Алексеевна Юрий Кирилловичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Алексей аслӑ ывӑлӗ Мускавра ҫар хӗсметӗнче тӑрать. Аслӑ прапорщик мӑшӑрӗпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Оксана вӑтам хӗрӗ Шупашкар хулинче ача садӗнче воспитательте тӑрӑшать. Вӑл та ҫемьеленнӗ. Снежана кӗҫӗн хӗрӗ Комсомольски район администрацийӗн вӗренӳ пайӗнче методист-инструкторта тимлет. Ирина Алексеевнӑпа Юрий Кириллович тӑватӑ мӑнукпа киленсе пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, асанне кукамай, хаклӑ вӗрентекен, тӑванӑм, кӳршӗ. Эпир сире ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулсан пирӗн чунра та лӑпкӑ. Эсир ҫемйӗршӗн ырми-канми тӑрӑшса хӑвӑр ӑшӑлӑха шеллеместӗр. Ҫак ырлӑх икӗ хут ытларах хӑвӑрпа та таврӑнтӑр. Эпир сире юрататпӑр. Эсир пирӗншӗн ҫепӗҫлӗх, ӑслӑлӑхпа тӗрӗслӗх, ырлӑхпа тӳсӗмлӗх ҫӑлкуҫӗ. Тав туса ачашшӑн ыталаре, хӳхӗм чечек пек аннемӗре, савӑнса кӑна ялан пурнаре. Эх, аннемӗр, эс пӗртен пӗрре. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗ, Даниил, Милана, Богдан, Дарина мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем, юлташӗсем, шкултан тӗрлӗ ҫулсенче вӗренсе тухнисем, кӳршисем. Ҫепӗҫ юрӑ янӑратаҫҫӗ вӑйӑра яшсем. Шӑпчӑк сассипе юрлаҫҫӗ чӑваш хӗрӗсем. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Савнӑ туспа ман пуласчӗ шуҫӑм киличчен. Шӑпчӑк сассине итлесчӗ чунӑм каниччен. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Тӳпери ҫут ҫалатар хӗме ӑшӑтӑр пире. Пирӗн юрату хӗлхемӗ пултӑр ӗмӗре. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Чечек тени мӗн тени, кантӑк умне лартмалли, тӑван тени мӗн тени, ӗмӗр пӗрле пурӑнмалли. Сыв пулӑр та пур пулӑр, тус-йышран ан юлӑр. Юрларӑмӑр ҫак юрра телей сунса пурсӑра. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уяв ячӗпе саламлас тетӗр пулсан 8 8 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.